That's the Nightingale singing. From time immemorial, Nightingale has fascinated poets thanks to its beautiful music. But it was John Keats, that great romantic poet, who immortalized the bird with his phenomenal poem, Ode to a Nightingale. Before we go any further, we have to know more about the poet, John Keats. Born in London, Keats trained as a surgeon but devoted himself to poetry, producing some of the most celebrated writings in the English language. His notable poems include Ode to a Nightingale, Ode on a Grecian Urn, and To Autumn. ആയിരത്തി 1819 വസന്തകാലം. കീറ്റ്സ് അന്ന് താമസിച്ചിരുന്നത് അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ സുഹൃത്തായ ചാൾസ് ബ്രൗണിൻ്റെ വീട്ടിൽ. എൻ്റെ വീടിനരികെ ഒരു രാപ്പാടി കൂട് വെച്ചു. അതിൻ്റെ ആ ഗാനം കേൾക്കുമ്പോൾ എൻ്റെ സുഹൃത്തായ കീറ്റ്സിൻ്റെ ഉള്ളിൽ വല്ലാത്തൊരു ആഹ്ലാദവും ശാന്തതയും ഒക്കെയായിരുന്നു. ഒരു ദിവസം രാവിലെ അദ്ദേഹം ബ്രേക്ക്ഫാസ്റ്റ് കഴിഞ്ഞ് ആ തീന്മേശയ്ക്കരികെയുള്ള ഒരു കസേരയും വലിച്ചെടുത്തുകൊണ്ട് പുറത്തുള്ള പുൽത്തകടിയിൽ പ്ലം മരത്തിൻ്റെ താഴെയായി ആ കസേരയും കൊണ്ട് വലിച്ചിട്ടുണ്ടിരുന്നു. അവിടെ ഇരിക്കുകയാണ് നമ്മുടെ കവി. ബ്രൗൺ പറയുകയാണ്, ഏതാണ്ട് 1-2 മണിക്കൂറുകൾ കഴിഞ്ഞപ്പോൾ അദ്ദേഹം തിരിച്ച് വീടിനുള്ളിലേക്ക് വരികയാണ്. അപ്പോൾ അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ കയ്യിൽ കുറച്ച് കടലാസ് കഷ്ണങ്ങൾ ഞാൻ കണ്ടിരുന്നു. ഒന്നാലോചിച്ച്, ഒരു മഹത്തായ ഒരു കവിതയുടെ സൃഷ്ടിയാണ്. ആ ഒരു നിമിഷം അതിനെ പ്രൊവോക്ക് ചെയ്തത് ആ രാപ്പാടിയുടെ സംഗീതം. My heart aches, and a drowsy numbness pains my sense, as though of hemlock I had drunk, or emptied some dull opiate to the drains 1 minute past, and Lethe woods had sunk. The poet describes a numbness of his senses, as if he had consumed the hemlock plant, which is poisonous, or some dull opiate, which is opium. Now I feel that I sink into the bottoms of what? The river Lethe. Lethe എന്താണെന്നറിയോ? It is the river in the underworld, Hades. And once you die, you have to cross that river with the help of Sharon. കടത്തുകാരനാണ് ഷാരോൺ. അപ്പം ഈ റിവർ ഓഫ് ഫൊഗറ്റ്ഫുൾനെസ്, മറവിയുടെ ഈ പുഴ ലേഥി, അത് കടക്കുന്നതോടുകൂടി ഈ ജന്മത്തിലുള്ള എല്ലാ കാര്യങ്ങളും നിങ്ങൾ മറക്കുമെന്നാണ് വിശ്വാസം, ഗ്രീക്ക് വിശ്വാസം. സോ ലേഥി, ദ റിവർ ഓഫ് ഫൊഗറ്റ്ഫുൾനെസ്. അപ്പോൾ കവി പറയുകയാണ്, മൈ ഹാർട്ട് ഏക്സ് and there is a dullness in my senses. My senses go numb, as if I have taken poison, and now I forget everything else. എന്താണ് കാരണം? Because I listen to the song of the Nightingale. അതാണ് ട്രിഗർ ചെയ്യുന്നത്. ആ ഒരൊറ്റ കാര്യം കൊണ്ടാണ് അദ്ദേഹം എല്ലാം ഇത് എന്താണ് മയക്കുമരുന്ന് കഴിച്ചതുപോലെ അദ്ദേഹത്തിന് ഫീൽ ചെയ്യാൻ. ഹിസ് സെൻസസ് ഗോ numb, മൈ ഹാർട്ട് ഏക്സ്. അല്ലേ? ഇതൊക്കെ സംഭവിക്കുകയാണ് നമ്മുടെ കവിയുടെ ഉള്ളിൽ. ആൻഡ് വി ഹാവ് ദിസ് ഡൗട്ട് നൗ, ഈസ് ഹി റിയലി ജെലസ്? അസൂയയാണോ? അതായത് നൈറ്റിംഗേലിൻ്റെ പോലെ അത്രയും മനോഹരമായിട്ട് പാടാൻ സാധിക്കാത്തതിലുള്ള അസൂയയാണോ? The poet answers, "'Tis not through envy of thy happy lot, but being too happy in thine happiness, that thou, light-winged dryad of the trees, in some melodious plot of beechen green and shadows numberless, singest of summer in full-throated ease." Nightingale. The poet makes it clear. It is not that I'm jealous of you, but I'm too happy with your happiness. നമുക്ക് താങ്ങാനാവുന്നതിനും അപ്പുറമുള്ള ആനന്ദം വരുമ്പോൾ ചിലപ്പോഴൊരു മരവിപ്പ് വരും, അല്ലേ? ബിക്കോസ് അതിൻ്റെ ഒരു ഏക്കിംഗ് ബ്യൂട്ടി എന്ന് പറഞ്ഞൊരു കാര്യമുണ്ട്.
ആ സൗന്ദര്യം എന്ന് പറയുന്നത് എക്സ്ട്രീമായിട്ടുള്ള സൗന്ദര്യം. വി ഡോണ്ട് നോ ഹൗ ടു കോൺഫ്രണ്ട് ദാറ്റ്. മേ ബി that is an ache to bridge the gap between you and that object of beauty. ചിലപ്പോൾ ആ ഒരു ഗ്യാപ്പ് ബ്രിഡ്ജ് ചെയ്യാൻ വേണ്ടിയുള്ളൊരു എയ്ക്ക് ആയിരിക്കും. അല്ലെങ്കിൽ നമ്മുടെ ഉള്ളിൽ ആ എയ്ക്ക് എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ടു ബിക്കം ദി അതർ, ടു ബിക്കം ദാറ്റ് ബ്യൂട്ടി, അങ്ങനെയുള്ള എയ്ക്ക് ആയിരിക്കാം. സോ ദിസ് പെയിൻ ഇസ് സംതിങ് സ്വീറ്റ് ആൻഡ് പെയിൻഫുൾ. ഇപ്പോൾ ഇവിടെ നംനെസ് ഉണ്ട്, പെയിൻ ഉണ്ട്. ഇത് ഭയങ്കര ചേർച്ചയില്ലാത്ത കാര്യം. നംനെസ് മീൻസ് everything goes numb, that means senseless, but the poet uses the word ache. അവിടെ ഒരു ഓക്സിമറോൺ ഉണ്ട്. ദാറ്റ് മീൻസ് കോൺട്രഡിക്റ്റിംഗ് ആയിട്ടുള്ള രണ്ട് വികാരങ്ങളുണ്ട് അല്ലേ? ache and also numb. Oh, for a draught of vintage that hath been cooled a long age in the deep delved earth, tasting of flora and the country green, dance and Provençal song and sunburnt mirth. എനിക്ക് എങ്ങനെയാണ് നിൻ്റെ അടുത്ത് എത്താനാവുക? How can I ever attain the kind of blissful happiness that you enjoy right now? The poet now turns to seek the help of wine because he believes that wine might help him overcome the consciousness that separates him from the nightingale. I wish I had some wine that has been stored or cooled in the belly of the earth for so many years. Wine that tastes of flowers and countryside. Wine that tastes of dancing or folk singing. Wine that tastes of sunshine. Oh, for a beaker full of the warm south, full of the true, the blushful hippocrene, with beaded bubbles winking at the brim and purple-stained mouth, that I might drink and leave the world unseen, and with thee fade away into the forest dim. If I could drink a bottle of wine that would transport me to the warmer southern lands, one full of water from the Hippocrene spring that grants poetic inspiration. Then the poet mentions about bubbles winking at the brim of a glass. ഭയങ്കര ഇഷ്ടപ്പെട്ട ഒരു വരിയാണ്. ഞാൻ പണ്ട് പഠിക്കുന്ന കാലത്തെ ഇതിങ്ങനെ വായിക്കുമ്പോൾ കിട്ടുന്നൊരു സുഖം. ബബിൾസ് വിങ്കിങ് അറ്റ് ദ ബ്രിം ഓഫ് എ ഗ്ലാസ്. ഒരു പക്ഷേ ഈ വൈൻ ഇങ്ങനെ നുരഞ്ഞ് പൊന്തുന്ന ആ കാഴ്ചയായിരിക്കാം. അപ്പോൾ മുത്തുമണികൾ പോലെ അതിൻ്റെ മേലെ വന്നിങ്ങനെ അതിങ്ങനെ പൊട്ടുന്നു, ചിമ്മുന്നു, കണ്ണ് ചിമ്മുന്നത് പോലെ ചിമ്മുന്നു, ആ തിളങ്ങുന്നു. അതിൻ്റെ ഒരു കാഴ്ചയാണ്. വളരെ സെൻഷ്യസ് ആയിട്ടുള്ളൊരു ഡിസ്ക്രിപ്ഷനാണ്. വി ക്യാൻ സീ ദാറ്റ് വൈൽ റീഡിങ് ദീസ് ലൈൻസ്. Beaded bubbles winking at the brim and also the purple stained mouth. നമ്മുടെ വീഞ്ഞ് നൽകുന്ന നിറവാണ്. അപ്പം വീഞ്ഞിൻ്റെ ആ ലഹരിയിൽ the poets wants to reach the heights of Nightingale. ഈ ലഹരി എനിക്ക് ആ പാടുമ്പം നൈറ്റിംഗേലിന് കിട്ടുന്ന ആ ആനന്ദം അതെനിക്ക് റീച്ച് ചെയ്യാൻ പറ്റുമോ എന്നുള്ളതാണ് പോയിറ്റിൻ്റെ സംശയം, പോയിറ്റിൻ്റെ ചോദ്യം. Fade far away, dissolve, and quite forget what thou amongst the leaves hast never known. I long to disappear, to forget what you, Nightingale, have never had to know. എന്താണ് കവിക്കറിയാവുന്ന, നമുക്കറിയാവുന്ന, കവി മറന്നു പോകാൻ, അങ്ങ് മറന്നു കളയാൻ ആഗ്രഹിക്കുന്ന നൈറ്റിംഗേലിനറിയാത്ത ആ കാര്യം? The weariness, the fever, and the fret here where men sit and hear each other groan, where palsy shakes a few sad last grey hairs, where youth grows pale and spectre thin and dies. Where but to think is to be full of sorrow and leaden-eyed despairs, where beauty cannot keep her lustrous eyes, or new love pine at them beyond tomorrow. The tiredness, sickness and worries that are part of a human lives. The nightingale doesn't know any of these. That's why maybe it can sing with such full-throated ease. അല്ലേ? ഭാരമേതുമില്ലാതെ അതിനിങ്ങനെ പാടാൻ കഴിയുന്നത്
ഒരു പക്ഷേ ഇതൊന്നും അതിൻ്റെ ജീവിതത്തിൽ ബാധിക്കാത്തത് കൊണ്ടായിരിക്കാം, അതിൻ്റെ ചിന്തകൾ ഇല്ലാത്തത് കൊണ്ടായിരിക്കാം. ഹിയർ men sit and listen to each other groan in pain. മറ്റുള്ളവരുടെ വേദന കേട്ട്. Where disease and old age are inevitable. Where youth fades and dies. ഇവിടെ യൗവനവും നിലനിൽക്കില്ല, അതുപോലെ പ്രണയവും നിലനിൽക്കില്ല നമ്മുടെ ഈ ലോകത്ത്. Since the nightingale has never known the fear of time and death, it can always pour forth its soul in full-throated ease. Away, away, for I will fly to thee, not charioted by Bacchus and his pards, but on the viewless wings of poesy, though the dull brain perplexes and retards. In this stanza, our poet casts aside wine and its intoxication to escape from this world of human suffering, to reach the heights of the nightingale. No, I won't seek the help of Bacchus and his followers. നേരത്തെ അതല്ലേ പറഞ്ഞിരുന്നത്, അദ്ദേഹത്തിന് ആ നൈറ്റിംഗേലിൻ്റെ ആനന്ദം, ആ ഹൈറ്റ്സിൽ എത്തണമെങ്കിൽ അദ്ദേഹത്തിന് വീഞ്ഞു നൽകുന്ന ലഹരി അദ്ദേഹം ഒന്ന് അതിനെ സീക്ക് ചെയ്തതാണ്. ബട്ട് ഇൻ ദിസ് സ്റ്റാൻസ ഹി ഡിസ്മിസസ് ദാറ്റ്. വേണ്ട. ഇൻസ്റ്റെഡ് ഐ വിൽ ഫ്ലൈ ടു ദീ ഓൺ ദ വിങ്സ് ഓഫ് പോയസി. ഭാവനയുടെ ചിറകേറി, ഇമാജിനേഷൻ, അതിൻ്റെ ചിറകേറി നിൻ്റെ അടുത്തേക്ക് പറന്നെത്തും എന്നാണ് പറയുന്നത് അദ്ദേഹം. Even though the dull brain perplexes, confuses, and sometimes fail me. You know, the unimaginative brain might fail the poet in this venture because brain relies on logic and reason. ഇതിനെതിരെയുള്ള ഒരു പടപ്പുറപ്പാടാണ് ഈ റൊമാൻറ്റിക് പോയിട്രി എന്ന് പറഞ്ഞു കഴിഞ്ഞാൽ. ഗിവിങ് ഇമ്പോർട്ടൻസ് ടു വാട്ട്? ഇമാജിനേഷൻ അല്ലേ? Already with thee, tender is the night, and haply the queen moon is on her throne, clustered around by all her starry fays. But here there is no light, save what from heaven is with the breezes blown through verdurous glooms and winding mossy ways. Thanks to his profound imagination, Keats feels that he is already with the nightingale. The night is gentle, and he can see the queen moon sitting on a throne, surrounded by her starry followers. പക്ഷേ കീറ്റ്സിന് ചുറ്റും, ഈ ഭൂമിയിൽ നിൽക്കുന്ന കീറ്റ്സിന് ചുറ്റും ഇരുട്ട് തന്നെയാണ്. ആൻഡ് എ ലിറ്റിൽ ലൈറ്റ് കംസ് ഫ്രം ദ ക്വീൻ മൂൺ, നിലാവ് അല്ലെങ്കിൽ ആ നൈറ്റിംഗേലിൻ്റെ ഗാനം. ഇറ്റ് കംസ് ത്രൂ ദോസ് ഗ്ലൂമി ട്രീസ്, lush but gloomy trees, and also the winding moss covered paths. ഒരല്പം വെളിച്ചം ഇങ്ങനെ കടന്നു വരികയാണ് അവിടെ നിന്ന്. I cannot see what flowers are at my feet, nor what soft incense hangs upon the boughs, but in embalmed darkness guess each sweet wherewith the seasonable month endows the grass, the thicket, and the fruit tree wild, white hawthorn and the pastoral eglantine, fast fading violets covered up in leaves. Our poet says he cannot see the flowers at his feet, neither can he see the fragrant plants hanging from the trees. The darkness surrounds me and I cannot see anything. അദ്ദേഹം പറയുക. But I will try to imagine what is around me. എന്താണ് ചുറ്റിലുമെന്ന് അദ്ദേഹം ഇമാജിൻ ചെയ്യാൻ ശ്രമിക്കുകയാണ്. It is springtime and the forest is full of grass, shrubbery and fruit trees. There are hawthorns and sweetbriars, and there are purple violets also hiding under the mulch of leaves fallen on the forest floor. See, actually nothing is visible in this poem. The nightingale is not physically present. He cannot see the nightingale. He doesn't see the nightingale in any part of this poem. And he doesn't see those flowers and also those plants around him. It is total darkness. So the poet is conjuring up these things using his powerful imagination. അതാണ് ഈ കവിതയുടെ ശക്തി. ഈ കവിത കലയെപ്പറ്റിയും കലയുടെ ശക്തിയെപ്പറ്റിയുള്ള കവിതയും കൂടായി മാറുന്നത് ഇതൊക്കെ കൊണ്ടാണ്. And mid May's eldest child, the coming musk rose,
full of dewy wine, the murmurous haunt of flies on summer eves. Our poet says the musk rose with its luxurious scent will be here soon, crowded by the humming mass of flies in the summer evening. Look at the music in those lines. The humming mass of summer. Look at that repetition of murmur sound. You can almost hear the humming of the flies. ഒരു പോയറ്റിക് ഡിവൈസാണ്, ഓണോമറ്റോപോയി എന്ന് പറഞ്ഞൊരു ഡിവൈസാണ് ദ പോയിറ്റ് ഹാസ് യൂസ്ഡ് ഹിയർ. അപ്പോൾ അത് അവിടെ നമുക്ക് വി ക്യാൻ ഓൾമോസ്റ്റ് ഹിയർ ദ മ്യൂസിക് ഓഫ് ഓർ ദ ഹമ്മിങ് ഓഫ് ദോസ് ഫ്ലൈസ്. ദേ കം ഇൻ ദ സമ്മർ ഈവനിങ്. Darkling, I listen, and for many a time I have been half in love with easeful death, called him soft names in many a mused rhyme to take into the air my quiet breath. Now more than ever seems it rich to die, to cease upon the midnight with no pain, while thou art pouring forth thy soul abroad in such an ecstasy. Still wouldst thou sing, and I have ears in vain, to thy high requiem become a sod. Now the atmosphere in the poem darkens a bit. The poet thinks about death, മരണത്തെപ്പറ്റി, which the nightingale doesn't do. അതുകൊണ്ടാണ് അതിനിങ്ങനെ പാടാനാവുന്നത്. The poet wonders how often he has romanticized death in his poetry, calling him sweet names, half longing to die. Then the poet says that perhaps this could be the ideal time to die, listening to that heavenly music. അതിങ്ങനെ കേട്ടുകൊണ്ട്. To seize upon the midnight with no pain, while you are pouring forth your soul. നീ ഇങ്ങനെ മനോഹരമായ ഗാനം ഇങ്ങനെ ആലപിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുമ്പോൾ നൈറ്റിംഗേൽ എടുത്ത് പറയുകയാണ്, ടു സീസ് അപ്പോൺ ദ മിഡ് നൈറ്റ്, ഇവിടെ വെച്ച് നിർത്താൻ, മരിക്കാൻ ആഗ്രഹിക്കുന്നെന്ന് പറയുകയാണ്. Then the poet dissuades himself from that thought. എന്താ കാര്യം? If he dies, അതോടുകൂടി he would stop listening to that music, അല്ലേ? The nightingale would continue to sing. അത് പിന്നെയും പാടിക്കൊണ്ടേയിരിക്കും. But I would have turned into a sod. That means a piece of earth. Unable to appreciate, unable to enjoy this blissful music coming from Nightingale. Thou wast not born for death, immortal bird. No hungry generations tread thee down. The voice I hear this passing night was heard in ancient days by emperor and clown. Perhaps the self-same song that found a path through the sad heart of Ruth, when, sick for home, she stood in tears amid the alien corn. Now the poet is all praise for the nightingale. You're not born for death, immortal bird. And you don't have new hungry generations breathing down your neck. It isn't that the nightingale doesn't die. It is all about its song, its art. It's immortal, alle. The same song that I hear right now, that has been heard over time by all kinds of people, from emperors to clowns. Its beauty thus transcends the human boundaries of class, geography, and time. Even Ruth, that biblical character, she might have heard the same music of the nightingale while she stood in the alien field of corn, sharing the same sense of alienation that the poet feels right now. ഒരു കാലാതീതമായ, ദേശാതീതമായ ഒരു പ്രതിഭാസമായി നൈറ്റിംഗേലിൻ്റെ ഗാനം മാറുകയാണ്. It is not just about the Nightingale song that the poet mentions here. Maybe he's talking about the power of art in general. പല കാലങ്ങളെയും പല ദേശങ്ങളെയും ഒരുമിപ്പിക്കാനുള്ള കലയുടെ കഴിവ്, സംഗീതത്തിൻ്റെ കഴിവ്. The same that oft times hath charmed magic casements, opening on the foam of perilous seas in fairy lands forlorn.
It's the same song that would open the doors of magic casements in the ships that ply across dangerous seas. And it's the same song that could be heard in forlorn lands where fairies dwell. ചരിത്രത്തിനും കാലത്തിനുമപ്പുറം, ദേശങ്ങൾക്കുമപ്പുറം, പുരാവൃത്തങ്ങളിൽ പോലും ഈ നൈറ്റിംഗേലിൻ്റെ രാപ്പാടിയുടെ ഗാനം അലയടിക്കുന്നു എന്നാണ് കവി പറയുന്നത്. Forlorn. The very word is like a bell to toll me back from thee to my soul self. Adieu. The fancy cannot cheat so well as she is famed to do, deceiving elf. Forlorn means abandoned, lost. The word in the final stanza rings like a bell, waking our speaker up from his reverie, from his vision. Keats is now back to the objective world. The imagination, which was a means to immortality, has now become a deceiving elf, which cannot cheat so well. Adieu, adieu. Thy plaintive anthem fades past the near meadows, over the still stream, up the hillside, and now 'tis buried deep in the next valley glades. Was it a vision or a waking dream? Fled is that music. Do I wake or sleep? Goodbye, goodbye. Your song grows quiet as you fly past the meadows, over the nearby stream, up the hillside. You are in the next valley now. But has the nightingale ever been physically present in the poem? What departs is the sound of its song, along with it the poet's vision. Keats is confused now. Was the whole experience real or was it an illusion? The bird song that is gone. Am I awake or still asleep?